umnqweno wethu omkhulu kukushiya umzila we-spiritual legacy. And loo nto ayinabantu abatheni abakhulu ndizama uthi osaziwayo but inawe kule ndawo kuyo. Yiyo into eyona ndingamandla sifuna ukuyishiya. So sifundile ngonyana ababini, omdala nomncinci. Make sibathathe ngoku sithi balapha endlini badinga baxhotyiswe ngoku. Noba bazakwenza ntoni na ngomso but mabathweni mabaxhotyiswe. Sizawufunda ke ngoku ivesi emva koko sithandaze sixhobise abafana okanye abaKristu ane-attitude yabanyana. Yile nto ke ngoku sityhila kwincwadi yeNtshumayeli. Ndawulinda nje sikhawuleze sifumane ngoba ke izawusuka ngespeed ayilibazisi. Sayifunda ke kulena yami inguqulelo. Chapter 7. Siyaqala ke ngoku kuverse 1. Fundeka ke ngolu hlobo. Sithetha ke nabantu esifuna ubacengela into yoba bahlale emzileni bamele uThixo lide likhali ixilongo. Sithi kubo xa siqala from verse 1, a good reputation is more valuable than a costly perfume. Kuthethwa nabantu abaqhela ukuziqhola ngeeperfume ezidurayo nezikanokutsho. Apha kuthethwa nabantu abazana nendlela ezi kuthethwa ngazo ngumbhali abakathethi ngezakwa-clicks. Ezi umbhali athetha ngazo apha iperfume ayizizo zakwa-Edgars nakwa-Woolworths. Ezi athetha ngazo umbhali zi-special designers. Zezi zikabanibani waziwa ngena xa isenziwa yenzelwa yena yedwa. Uthi kumbhali because ezo are not less than 20,000 rand. Ndithetha nebhotilana mna. Uthi umbhali xa ethetha zona because those are expensive, zinamavumba amnandi. Futhi umntu waye apha ifake khona siva ngayo ubukhona. Yenzeba simbone umbhali wayethetha le nto. Uthi ke ngokumbhalo konakala apha okanye kuqala apha ukonakala xa kuzawuvelwishwa more iperfume more than a reputation. Uthi ke ngokumbhali a good reputation is more valuable than the costly perfume. Ukuba ufuna uba ngumntu okwenene ozawukwazi ukummela uThixo kobubomi, yazi into yoba ukuba ne-reputation mawaziwe ngayo, hayi ngevumba. Yaziwa nge-reputation xa ungumntu. Xa sithetha ngawe singathethi nge-echo okanye sithethe ngesithinzi sobukho bakho, but makuthethwe ngawe ngqo. And into ethetha ngawe ngqo, it's your reputation. Who are you? Siza kufumana phaa kuyo reputation. Uthi ixabiso layo likhulu kunantoni kuneperfume. Ezinye kanti izuzicacisa ohlobo mzazifunda. It and the day you die is better. Uza kothusa ke lo mbhalo than the day you were born. Okanye the day you are born. Ngamanye amazwi uthi ukuzalwa kwakho, ukufa oku kukugqitywa kwento. Ukuzalwa kuqala kwayo. Uthi ke ngokumbhalo kungcono sifikelele esiphelweni sale nto siyibonayo istruglisha kunoba kuthiwa kuqala uqaleni. Ngoba unento ethu umbhalo noba ungaphinde unikwe obunye ubomi ingathi ungaphinda wenze le nto uyenzileyo. Akukho nto sinophila ubomi okay mandiyibeke ohlobo. Ubomi busifundise into ethi noba ungaphinde ukunikwe obu bomi ayikho i-chance ethu ungabutshintsha. The same door you opened xa una 16 is the same door ezawuphinda ikuattract noba ungaphinde ukunikwe. Uthi ke ngoku akho nto ibhetere ke ngoku ngongathi masifikelele ekugqibeleni sizofika kuvutho londaba lobomi bukabantu bakho. Athi ke ngoku better than to spend your time at funerals
ingathi ngumzalo strict lubhala apha ne. Better to spend your time at funerals than at parties. Kungcono ufunyanwe usemingcwabeni kunoba ufunyanwe userents. Let me tell you why. Because emngcwabeni ubungayimameli iprogram yomngcwabo kuqokelelwa ingqondo zabantu ngobomi balo muntu ngento ayishiyayo nobomi abubhalileyo. Njengesihleli phasi imamele, we are not reflecting only ngobu bakhe, we are reflecting ngobethu. Ubungaquqela kwi-event ezinjalo ungathi ukupolisha ubomi bakho bukhanye. Ngoba xa userents uyojiva uyokonwaba, there is nothing to reflect on. In other words, uthi umbhali usiqhubela kwindawo ezizakwenza sikwazi ureflect ubomi. Umane uzibhenca usijonge, ndinje mani kule veki andiyithandi mani le nto ngam. Awuzuyibona onwabile. Uthi athi ke ngoku athi after all everyone dies, and then the living should take this at heart. Into yoba njengophila nje, iyeza imini yona. Xa ifika ndizawube ndishiye ntoni? Andithethi ngematerial, mna ndithethi ngemali. Abantu abaninzi bazishiyile, but bapha abantwana balo material. But the spiritual life yile uzawuthi uyishiyile nangoku sowungekho. Abantwana continuously or continue no uba nantsi indlela. Abanye bazawuthi abantwana akasekho utata, but inye into abasifundisa yona ngumthandazo. Abanye nangoku basekhona baquqa ezinkonzweni into yoba the death of their parent yeyona yabapropela to stay even more apha enkonzweni, ngoba banento ethi babenele inyaniso yobuKristu. Ithi ke ngoku ndifuna uyiqakatha lena ivesi, ndiye kuvesi 5. Athi uvesi 5 sincokola mos nabafana okanye nezi characters zimbini zabafana ne, sizama ukuzikhuthaza. Uvesi 5 uthi better. Ndawona kuvesi 5 uthetha nathi ku-2026 thina abantu bagqwethikileyo ile nto. Uthi uvesi 5 yena, better to be criticized by a wise person than to be praised by a fool. Now, siphila ubomi bespeed. Abantu baphila ubomi buka full speed, beqhwatyela izandla. Ithi iBhayibhile zintoni? Ziziyatha okanye zizidele, zizoqhwaba izandla. Naba abantu abane-wisdom bamile besithi, uyilumkele indlela, but thina siyaqhubeka ngapha. Ithi ke ngoku it's better than to be criticized by what? By a wise person. Ithathe i-counsel yomntu owise. Uvesi 6 uya-explaina, because a fool's laughter is quickly gone. Quickly gone. Umuntu asisithembe uhleka ngoku ikhawuleze iphele yonke loo nto, ngoba oko kuhleka is like thorns crackling in fire, and that is meaningless. And mazi verse 7 noba ndimfundele ke kuba Cape Town. Yeah, man ukhawuleze ndimfunde. Uthi extortion turns wise people into fools. Extortion. Now, ayenzeki only ke kule aba bantu bangena bekhaba amancango bathi urenta kumngoku kule nto yenza yebona la, but there is also ubaniyazi i-extortion ye-spirituality. There are people who are extorting abantu ngengxaki zabo. There are people who are using other people because of their conditions. No, we don't have time. And bribes corrupt the heart. Athi ke verse 8 lona ku famous simazi sonke. Finishing is better than starting. Patience is better than pride. Kubalulekile ukugqitywa kwantoni kwento ngaphezulu. Yini uqala kahle kangaka? Abantu baqale kahle bomini, abanye not only anqathu, but
Also, not only as a vegetarian, abanye zi-vegans, abanye they're even more than that. Yini uqala ngenotion engaka? Kanti xa ukekela uvala ibali lobomi bakho, ufunyanwa nakwispeke sehagu. Umzekelo, ne? But you get what I'm trying to say. Yini ngokusekuvalwa ibali lobomi bakho, ufumaneka kwi-extreme ends. Sendlela oqale ngayo. How about you construct ubomi bakho ngoba ukujonge ndinyuke njani to be where I am? How do I keep it like that? From where I am, ndingehli ngomso. The last one. Okay, second last one, verse 9. Good. Control your temper. Baninzi abantu abazaliphosa izulu ngenxa yofeyila uverse 9. Controller itemper. I think unaphakathi kwezinto ezijongwayo xa kukhangelwa inkokheli, iBhayibhile iyazama ucenga sifuna umuntu onje eyona ihamba phambili kwezanto ezibhalwa phaa nguPawulos uzijonge. Eyona ihamba phambili yinto ene-reputation netemper, umuntu ozawuzeka kade intoni, because ezinye izinto zifuna ucikidwa. Iyacapukisa because igazi liyaphalala lifuna umuntu oreactayo nini ngoku. But unfortunately udilishana nento delicate nabantu of a chosen nation, abantu bohlobo olutheni okanye begazi elinqabileyo, abantu abayinqobo. Funeka ke ngoku ezinye izinto uzenze ngendlela edifferent, bangaliphosi izulu, ungaliphosi izulu wena. Nezinto ogosiswe ngazo are so precious. Because of anger, we lose them. For anger labels a fool. The last one. Wisdom is even better when you have money. Umbhali ufuna uba careful kule ndawo because uyazazi uthele nama-Adventist 2026 azawuthi imali nayo ibalulekile. Uthi no, andiyiphikisi. Wisdom is good xa ihamba nemali. Imali is also good xa ihamba nantoni ne-wisdom. But ke ngoku binza, I think kwi-second verse athi, but only sithetha noyangasana sakho oqokelele yonke iipasile zineeyabusarhi zakhe wacela ubheka kwilizwe likaphalaphala apho umzali angekho khona. Uthi ke ngoku lo mbhali, yes, ungazithatha uhambe nazo, but if i-wisdom ayikho kuloo mali izawuphelela esithubeni. Because uthi, but only wisdom can save your life. And I want to believe it was also part of the wisdom kulonyana uba makayicinga uba noma nihagu le kukutya kwehagu oku. Because abanye ababuyi because baphelela phi ezagwini nasekutyeni kwehagu. But lona it was because into emenzela into yoba kube ku-change kuba kubomi. It was that at least nenhlanzi ye-wisdom to know and differentiate le ihagu. The last verse, verse 13 to 14, accept the way God does things. It is what it is. Accept it's God's way. For who can straighten what God has made crooked? Into uThixo ayenze yagoso. Akho mntu unokwazi uyithi uyinabisa. Yibambe ke lena sithandaza ngayo. Enjoy prosperity while you can. Enjoy what? Prosperity. Noba yeyiphi prosperity okuyo. It might be the luxury of family, luxury of parents, luxury of children, luxury of a job, luxury of freedom, luxury of anything, luxury of life. Enjoy it while you can. But when hard times strike, realize that both comes from God. Remember, nothing is certain in this life. Today, ungalala but I guarantee that ngomso ungalala. Today singalala siphelele endlini but ayikho guarantee ngomso sawulala sithini.
Today unganobomi but akho guarantee that ngomso uzaba nantoni. Today you can be able but tomorrow you could be disabled. While you can exercise it, what have I done today? Seek for a purpose of the day. Uzenze imfundimane yobomi xa uzawulala unqanqa ngomqolo ucinge yenze ntoni meaningful today. If you did not challenge yourself tomorrow, I must do something purposeful. Because ukhangelana nento ethi ndomncane uhlala kwiluxury yeprosperity yobomi nje kanti ngomso uzabe kungekho. Kukho abantu abacula amagugu ngoku wishing bangatsala insuku za yesterday but they can't. But yet when you can because you have. Sivala le ndawo ngalo mthandazo. Sicimele. Thixo namandla onke osekhaya ezulwini. Inkosi ngobomi siboleke bona. Inkosi ngezinto zonke osigosise ngazo kubomi siphilayo. Si appreciate ke Nkosi nale ndawo sibeke kuyo because when we think ngenxa yemeko ubomi okanye amava okuphila esiwabonileyo, things could have been worse. But uthandile sibe kule ndawo sikuyo. Noba asonwabanga ngokupheleleyo kodwa where we are we have you. Siyabulela ke ngokonkosi. Isicelo sethu sinye. Xalikhali xilongo masifumaneke kwincwadi yobomi. Sabohlukana emva koba sigqibile ukuthandaza entirely. Sizawugoduka. After all the programs have been done, sizawugoduka. Siyacela ube nguThixo kumakhaya ethu. Ube nguThixo kwimeko zethu. Ube nguThixo kubomi bethu. Ube nguThixo kwingomso lethu. Nkosi okugqibela nokubalulekileyo, khawube nguThixo kwibandla lethu. Khalikhusele ulimolde ibandla lakho. Khawusiphe unity, usiphe umoya oyingcwele. Umthandazo wethu lo ngoKristu siyabulela. Amen.